à droite sur Alpha, rappelez piste libérée. TFA 533, traversez la piste 05, rappelez piste libérée. On traverse la piste 05, 533, on va rappeler piste libérée. KLM 1318, maintain position, call you back. Hold position, KLM 1318. Fox Hotel Echo, dès que la piste est libérée, le sol 121,9, au revoir. D'accord. TFA 533, le sol 121,9, au revoir. Avec le sol 121,9, 533, monsieur. KLM 1318, cleared for takeoff, runway 05, wind 210 degrees, 6 knots. We take off runway 05, okay. Delta Hotel, bonjour. Fox Delta Hotel, bien reçu. Le contact radar, Sierra Echo, Sierra Alpha, rappelez Sierra Echo, 1000 pieds, QNH 1010. Fox Delta Hotel, pour information, on va passer en piste 23 d'ici un instant. Donc vous vous poserez, donc ce sera la piste 23 quand vous vous poserez.